Ngiyakubingelela ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho uthola litfuba lekutsi ulalele nayo iRhapsody yamaciniso lokulivi laNkulunkulu lelibhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSCDD. Lamuhla ke ngilesihlanu ngemashumi lamabili enyangeni yengongoni yemnyakeni wa-2024. Lamuhla ke umfundisi utsi uyamati yena. Amen. Lamuhla ke uthatha ke sifundvo sakhe kuJohane 14 verse 4 kuya ku5. Uthi niyayati indlela leya lapho ngiyakhona. Tomase wathi kuye Nkosi asade lapho uyakhona. Indlela singayati njani? Amen. Inkosi Jesu ngaphambi kwekubethelwa kwayo waba nemhlangano nabafundi bakhe lapho abatshela ukuthi utawuhamba aye ezulwini. Tabevisa-ke buhlungu letindzaba kodvwa Jesu wabavuvuta watsi, Nasenyile nganilungiselela-ke indzawo, ngitawubuya nginilandze nite kimi, kuze kutsi-ke lapho ngikhona nibe khona nani. Niyayati indlela leya lapho ngiya khona. Lawo mavi atfolakala kuJohane 14 verse 3 kuya ku-4. Amen. Naka-ke lulwimi lakhe lufisha futhi lucondzile lunika sibindzi njalo. Lukukhomba-ke umcondvo weNkhosi. Wathi-ke niyayati indlela leya lapho ngiya khona. Kodvwa-ke Tomase labecabanga ngekwenyama wathi Nkhosi asati lapho uya khona. Indlela singayati njani? Imphendvulo yaJesu yayijulile yathi mina ngiyindlela neliciniso nekuphila. Johane 14 verse 6. Mayinhle lemphendvulo. Jesu abekhuluma ngamoya futhi impemvulo yakhe ngenteka yenda Tomase wasangana kakhulu ngoba cabanga kwaTomase kwakusenyameni. Wabe seJesu evesini lelandzelako utsi kube bengingati mine ngabe niyamati nababe. Kepha kusukela manje niyamati nimbonile. Johane 14 verse 7. Amen. Naka-ke kutsi Jesu akazange atsi kulungile Thomas. Kusukela manje ngitawetfula babe kuwe. Cha, kunaloko wathi niyamati. Amen. Ngulena ke indlela lafuna ukucabanga ngayo. Akafuni ukuthi uphikise futhi uphomisele kweselwa lati kwakho. Amen. LiBhayibheli ke lithi ugcotshwe ngulongcwele futhi ke unelwati lwato tonke timvo 1 John chapter 2 verse 20 haleluya inkosi itsite ke uyamati babe ngako ke tsani yebo mnumzane ngiyamati akabusiswe uNkulunkulu uma ke uvuma uphindze uvumelane nelivi kanjalo masinyane lwati lwaNkulunkulu lutawucubuka ngekhatsi kumoya wakho futhi utawutfola liciniso khumbula uyindlela liciniso nekuphila lakutshela kona kuliciniso uma athi uyamati lelo liciniso ngetulu kwaloko utsite unikwe lwati lwetimfihlakalo tembuso welizulu Matewu 13 verse 11 naLuka 8 verse 10 futsi-ke loko kufaka kwati babe indvodzana kanye nemoya longcwele amen kuchubeka-ke nesifundvo ungafundza Johana 14 verse 16 kuya ku-17 Johana 17 verse 3 1 John chapter 2 verse 13 na Jeremiah 9 verse 24 amen Sithathe-ke nangumthandazo utawusho emva kwami uthi ngiyakubonga babe ngoba udivetile kimi eNkosini Jesu kanye nangomoya wakho. Ngimemetela-ke ngesibindzi ukuthi ngiyakwati futhi ngihamba kulelo qiniso ngesikhathi sonke. Lolwati luyayigucula impilo yami, tinkhulumo tami kanye netingcongco tami. Ngihamba njengemncobi futhi umusa wakho empilweni yami uyengetwa ngenxa yelwati lwami ngawe egameni laJesu. Amen. Siyabonga ukuthi uhlanganele nathi kufundza iRhapsody yalomuhla umfundisi bekathi uyamati yena ngiyathemba ubusisekile kiyo iRhapsody yalomuhla. Siyakumema ke ukuthi wende Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano ke uthi Nkosi uNkulunkulu ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze sengidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti ke kufundza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu. Sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku-7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposini letfu lembane lelithi ce eswatini at gmail.com. Siyabonga. Kanti ke ngifuna ukuthi ukhumbule kuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyiphole ngeliphuba, kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.